Malawi Brief. Posachedwa apa tikupasirani nkhani madzulo lero pa 4 December 2025. Tiyeni tikhalire limodzi. Takulandirani mu nkhani zathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansa wakhazikitsa ndondomeko yogawira chakudya anthu omwe akusowekera chakudya m'boma la Lilongwe ndi Mchinji kuyambira mwezi wa Oktoba mpaka Machi chaka chamawa. Dr. Ansa achenjeza onse akulandira thandizolo kuti akapezeka akugulitsa azamangidwa. Wachiwiriyu wapemphanso anthu maboma a Lilongwe komanso Mchinji kuti alimbikire ulimi wa nthilira. Mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi wayamikira mgwirizano wa Malawi Scotland Partnership kamba kopititsa patsogolo ubale komanso ntchito zachitukuko pakati pa dziko la Malawi ndi Scotland. Asaidi alankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano wa pachaka wa bungweli. Nayu Olive Phiri ndi nkhani yonse. Mgwirizano wa Malawi Scotland Partnership MAZIP anawukhazikitsa mchaka cha 2005 ndipo cholinga chake akuti mwazina ndi kuthandizira kulumikizitsa mayiko a Malawi ndi Scotland pa ntchito zosiyanasiyana. Polankhula pa msonkhano wa pachaka wa mgwirizanowu, mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna a Justin Saidi anati kudzera mu mgwirizanowu dziko la Scotland limathandiza dziko la Malawi m'magawo maphunziro ndi umoyo mwazina zomwe ati zathandizira kubweretsa kusintha m'miyoyo ya Malawi. Asaidi kenako anapempha mabungwe osiyanasiyana omwe akugwira ntchito ndi Malawi Scotland Partnership kuti aonetsetse kuti akutsata ndondomeko za chilungamo pofuna kukwaniritsa chitukuko. Nthawi zambiri support ngati imene imazera ku mabungwe osiyanasiyana. Tiwapempha kuti azigwira ntchito yawo moyenereka pasakhale kusokoneza makobiri, koma ndalama zimene akupasidwa azigwirise moyenereka ncholinga choti atikhulupirire ndi kuti swatha kumatipasa zambiri. Mawu ake wapampando wa mgwirizanowu Afibi Chifungo anati ngakhale anakumana ndi mavuto osiyanasiyana kamba kakusintha kwa nyengo, iwo akwanitsabe ntchito zambiri zikuluzikulu. Pamene tikukamba tsopano za zaka 20 ku Malawi kuno kuti kusangalala kwambiri chifukwa cha ubale umene ife ngati Malawi tapangapo phindu makamaka pa nkhani ya kulumikizana. Taonapo posachedwa apa tinaona First Minister kuchoka ku Scotland kubwera kuno ku Malawi Oktoba yemwe 2025 yomwe. Andi umene kusonyeza ubale pakati pathu. Andi mbuyo mutakhalanso tikuona kuti ma president akuno ku Malawi akunyamuka kupitanso kuchani kupitanso ku Scotland. Muthenga wake omwe anatumiza pakanema, nduna yayikulu ya ku Scotland a John Sweeney anati dziko lawo lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi magawo osiyanasiyana. Mgwirizano wa Malawi Scotland wakhazikitsanso ndondomeko ya ntchito za chitukuko ya zaka zisanu zikubwerazi. Msonkhano wa pachakawu unachitika pamutu wakuti zaka 20 za dziko la Scotland m'Malawi, tsogolo la dongosolo la aliyense. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Mlembi wakale wa ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna a Colin Zamba agona usiku wina mchitokosi cha polisi pomwe lachinayi alephera kuonekera ku bwalo la milandu ku Lilongwe. Azamba anawanjata dzulo lachitatu powaganizira kuti amagwiritsa ntchito mphamvu za ofesi yawo molakwika. Polankhula ndi MBC yemwe akuyimira Azamba pa mlandu a Ayuba James ati ngakhale kuti apolisi anawafunsa Azamba mafunso ndi nthambi ya polisi koma adzaonekera ku bwalo la milanduli lachisanu. A James avomereza kuti apolisi atenganso chilolezo ku bwalo la milandu kuti achite kafukufuku mu telefoni ya manja ya Azamba. A Ayuba James akulongosola zambiri kwa Smart Jalika. Anangotionetsa ife kuti akatenga chilolezo ku koti kuti mwina aunike mu foni yawo, koma pali zotsamwitsa zingapo zimene sizikupereka nzeru kwambiri pa malamulo mu chilolezo chimene chocho. Nde ifeso tinaonikira kuti zotsamwitsa zimene zozo nzoti zofunika kuziunikira mwina asanagwiritse ntchito chilolezo chimene chocho, koma pakali panopa
concern yathu kwambiri lero lina kuti munthu abwere ku koti liunikire ngati kuli kofunika kumusungabe kapena kumutulutsa pa belo kuti zina zonse zichitika after process imene idachitika chifukwa zimene malamulo amafuna. Aphungu a nyumba ya malamulo avomereza bilo yosintha lamulo lomwe aphungu a nyumbayi adzitha kulondoloza zitukuko zochitika pansi pa thumba la CDF. Aphungu okwana 199 omwe anali mnyumbayi avomereza ganizoli opanda otsutsa. Margaret Mapando akufotokoza. Inali nthawi ya chimwemwe pamene nyumba ya malamulo yavomereza bilo yosintha lamulo lomwe likupereka mphamvu kwa aphungu a nyumbayi kuti azitha kuvomereza komanso kulondoloza zitukuko zochitika pansi pa thumba la CDF. Phungu wa dera la Mzimba South Emmanuel Jerry Chambulanina ndiwo anabweretsa biloyi mnyumbayi. Iwo ati izi zithandizira kuti pazikhala malamulo oyenera komanso kuonetsetsa kuti dera lililonse lilandire zipangizo zofunika za chitukuko. Kunena kuti mtsiku la lero tadutsitsa kugonza mu constitution kuti tionjezeremo zinthu zingapo zimene munalibe ndipo tayikamo. Ndili okondwa kwambiri kuti ma members 199 am parliament muno adutsitsa bill imeneyi. Nduna yona za chilungamo ndi malamulo a Charles Mhango ayamikira aphunguwa podutsitsa lamuloli. Amhango ati ngakhale izili choncho lamulo limayenera kaye kupita kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti akayivomereze isanayamba kugwira ntchito. Chimene chichitike panopa ndichoti bill imeneyi monga mwa nthawi zonse mwa malamulo bill imeneyi tiyipereka kwa President His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika ngati president wa dziko lino amene ali ndi mphamvu yomalizira yovomereza kuti malamulo ameneyo ndavomereza kapena ayi, imene pa Chingerezi timati assent to the bills. A president akapanga assent ngati chita akomere iwowo kuti avomereza apanga assent kuti awo akhaledi malamulo a dziko lino. Ife ngati kunduna wa za malamulo tikhala pansi tibweranso ndi malamulo ena. Thumba la CDF mdziko muno poyamba linali m'manja mwa makhanso komanso aphungu a nyumba ya malamulo. Komabe abwalo la milandu anagamula kuti aphunguwa asamatenge nawo mbali pa thumbali ponena kuti sizinali m'malamulo akulu a dziko lino. Nduna yona za malamulo ndi chilungamo yati biloyi akayivomereza boma libweretsanso biloyi ina mnyumbayi yomwe idzithandizira kuti pazikhala chilungamo komanso kupereka malamulo amomwe thumba la CDF lidziyendera. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Mu chaka cha 2020 pamene chipani cha DPP chimatuluka mboma, ngongole yomwe dziko lino lidali nalo ndi maiko komanso mabungwe inali pa 4 trillion kwacha. Koma patangotha zaka zisanu zokha mu ulamuliro wa chipani cha MCP, ngongoleyi yakwera kuchoka pa 4 trillion kwacha nkufika pa 21.6 trillion kwacha. Izi zachititsa kuti ndalama zomwe boma limalipira ngati chongola dzanja pa ngongoleyi zikwere kuchoka pa 250 billion kwacha nkufika pa 2.3 trillion kwacha. Izitu ndi theka la ndalama zomwe bungwe la Malawi Revenue Authority likuyenera kutolera zothandizira ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2025 komanso 2026. Mtolankhani wathu Trust Office akufufuza momwe kuchuluka kwa ngongoleyi kukusokonezera ntchito za chuma komanso kayendetsedwe ka ntchito za boma. Mfundo yaikulu yomwe chipani cha DPP chinalowera mboma inali kukonza mavuto a zachuma omwe dziko lino lakhali kukumana nawo kwa zaka zapitazi, monga kusowa kwa ndalama zakunja, kusakhazikika kwa ndalama yakwacha komanso kuvuta kwa mafuta a galimoto. Ngakhale boma la DPP lasintha zinthu zina lilangolowa vuto lakukula kwa ngongole yomwe dziko lino lili nalo ndi maiko akunja komanso mabanki mdziko muno likuoneka kuti ndi vuto lomwe likusokonezabe kayendedwe kwa chuma komanso ndondomeko ya chuma yoyendetsera dziko lino. Ichi nchifukwa chake mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anadandaula za vutoli atakumana ndi akuluakulu a bungwe la International Monetary Fund IMF. Malinga ndi ripoti la African Development Bank la chaka chatha, dziko la Malawi likufunika kuwunikanso ngongole yake ndi maiko ena komanso mabanki kuti mfundo za ngongoleyi zifeweko, kamba kuti ati kupande kutero dziko lino silikwanitsa kuchita ntchito za chitukuko. Nduna zachuma a Joseph Mwanamveka ati ali nchikhulupiriro choti zokambira zomwe akuchita ndi mabanki a mdziko muno komanso ena omwe anabwereketsa ndalama kuboma
zibala zipatso. Amwanamveka atsindikanso kuti kubweretsa kwa misonkho ina kuthandizira kuchepetsa vuto la kuperewera kwa ndalama zoyendetsera ndondomeko ya chuma. Choyamba mwina tionesese kuti tikutolera ndalama zochulukirapo, so mataxi mitapanga amejaja komanso ma revenue measures tapangaja ncholenga choti mwina titolere ndalama zochulukirapo tichepese deficit, budget deficit mwe tinayo. Fati kama chepesa budget deficit ndiye kuti mwina tiyamba kutolera ko ndalama zomwe tingathe kugwiritsa ntchito osati kungolipira masare okha kapena kulipira pension, komanso titha kugwiritsa ntchito ndalamazo kupanga za chitukuko. Ngakhala ayamikira boma kamba ka mfundo zomwe likutsata pobwezeretsa chuma cha dziko lino nchimake, mkulu wa bunge la Malawi Economic Justice Network Megin Abetha Phiri ati kukhwimitsa lamulo lomwe boma linayika kuti anthu mdziko muno asamatuluse miyala ya mtengo wapatali popanda kuyikonza zili nkuthekera kuthandiza boma kutolera ndalama zochuluka. Pompano Megin tinayi ndi mkumano umene ukuonetsa kuti ngakhale bani yachitika koma zambiri zikuchitikabe, tidakaluzabe miyala ya mtengo wapatali, mailigo miners akubwerabe anthu opanda ziphaso kapena kuti ma certificate. So kuletsa kuja tikuyamikira, komano pachitike ntchito ina yokapereka kalondolondo kuti kodi zimene taletsazi zikuchitikadi. Koma poyankhopa pa nkhani nduna za migodi Jane Mathanga ati boma liyamba kukhwimitsa lamulo loletsa kutulusa miyala ya mtengo wapatali posachedwa, ponena kuti izi zikufunika kuwaphunzitsa bwino anthu mdziko muno komanso kukonza njira zogwira nawo ntchito kuti aliyense apindule. Chifukwa Malawi muno tamana patsidwa chitetezo chogula golide ndi Reserve Bank yokha ndi mamiko basi, komana kumabwerera kumadzatani kumadzagula ndamene akupangitsa kuti anthu athu apitirize kumatani kumakumba golide uja. Kwationa kuti kangwaletsa tisanapereke misika ife ndese zithandize, ndiye tikakhala tayika mmagulu muja tipanga misika pafupi ndikumene akukumba golide uja, cholinga choti adzikumba golide uja ngomagulitsa kwa kampani yawo ya ku Malawi kuno mamiko. Kuthana ndi mavuto omwe dziko lino likumana nawo, monga kusowa kwa ndalama zakunja, kuchepetsa ngongole zomwe dziko lino lili nazo, kusowa kwa mafuta a galimoto, mwazina si mavuto oti angathe kwa kanthawi kochepa. Izi zikufunika kugwirana manja ngati dziko, monga kulipira misonkho moyenera, kuwunikanso ngongole yomwe dziko lino lili nalo mwachangu, komanso kuyesetsa kuti ntchito za migodi mdziko muno zikupindulira eni nthaka osati anthu obwera. Izi nzothandizira kuti boma lizitolera ndalama zochuluka. Trust Office, MBC, Lilongwe. Boma lati njira ya makono yodziwira momwe nyengo ikhalire ipindulira alimi ochuluka mdziko muno chifukwa ithandizira kupereka ulangizi wabwino kwa alimiwa. Mmodzi mwa akuluakulu mu nduna wa zaulimi a Joleme Nkhoma ndiwo alankhula izi pa msonkhano okhazikitsa njirayi mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mu ripoti ili la Mike Kalumbi. Polankhula pokhazikitsa njira ya makonoyi a Joleme Nkhoma ati ali ndi chiyembekezo kuti alimi ambiri apindula chifukwa adzipeza upangiri mosavuta komanso njira ithandizira kuchepetsa vuto la kuchepa kwa alangizi mdziko muno. Zimene tikuyembekeza kuti project imene atithandiza a Development Fund of Norway kudzera mu bungwe la ACS limene likutsogolera ithandizira kuchepetsa kusowa kwa information komanso kuchepa kwa alangizi mu dziko lino, ndipo ithandizanso alimi kuti azipanga ziganizo zoyenerera pa nthawi zimene zingathandizire kuti azikolola zambiri kumbali ya mbewu komanso ziweto, komanso kuti tiyendetse business ya ulimi mu dziko lino mmene tinanenera mu masomphenya athu a Malawi 2063. Mmawu ake mkulu wa bungwe la Development Fund of Norway a Philip Teha ati njira ya makono yomwe yakhazikitsidwayi ndi yabwino chifukwa ithandizira kupereka ulangizi kwa alimi potengera ndi mmene nyengo ilili kudera kwawo. Ntchito iyi ipindula pothandiza kupereka ulangizi kwa alimi makamaka nkhani zokhuzana ndi nyengo. Timalandira nthawi zambiri mauthenga osiyanasiyana malingana ndi mmene nyengo ikhalire, ndipo project iyi sikungotenga uthenga wa za nyengo mmene waperekedwa Malawi yonse, komano za nyengo mmene zilili dera limenero andi kuwathandiza alimi kuti amvesese mwachangu chifukwa ulimi umayendera nthawi. Mkulu wa bungwe la Farmers Union of Malawi a Jacob Nyilongo ati njira ya makono imeneyi yomwe ikuyang'ana kwambiri momwe za nyengo zikuyendera ithandizira akunthambi ya za nyengo kuti adzipereka ulangizi wabwino kwa alimi. Ndiye program imeneyi imene ikuyang'ana kwambiri kuti za nyengo
kapena information ya zanyengo mmene zikuyendera kamvula ibwera motani pogwiritsa ntchito amati artificial intelligence ithandizira kunena kuti azathu aku department ya climate change azitipatsa ulangizi wabwino ngati alimi kuti kodi mvula yakwayi kodi tidzale madera athu kapena tiyembekeze kayi kodi kukhala kusowa mvula nthawi ina yake ndi zimene zithandiza kwambiri alimi kuti ulimi wathu ukhale ukhazikika bwino komanso ulimi wathu ukhale onena kuti ndolumikizana ndi mmene nyengo ikuyendera. Njira ya makono akuti izithandizira kupereka ulangizi kwa alimi makamaka pa nkhani yokhudza za nyengo. Kusintha kwa nyengo yakhala ili mbali ina yomwe imasautsa alimi kuti asamapeze zokolola zochuluka. Mike Lumbi, MBC Lilongwe. Osewera akale a mpira wa miyendo a dziko lino anachita mwambo wapadera wokumbukira moyo wa osewera wakale wa Flames Esau Kanyenda. Ku Lilongwe, mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi komanso wapampando wa bungwe la osewera akale a Jim Kaluwa ndiye atsogolera mwambo oyala nkhata mu mzinda wa Lilongwe. Ndi mitima yosweka komanso nkhope zachisoni unali umboni waukulu wa momwe imfa ya Esau Kanyenda yakhudzira osewera anzake akalewa komanso adindo oyendetsa masewero komanso mbiri yabwino yomwe katswiriyu wasiya. Pomwe mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna a Justin Saidi komanso wapampando wa bungwe la osewera akaleli Jim Kaluwa anatsogolera kuyala nkhata, nkhope zinali zakugwa ndipo akuti mawu sanali okwanira kufotokoza zakusweka mtima kwa bungwe la osewera akaleli. Mbiri yakuya komanso khalidwe la Esau akuti linali losililika ndipo kwa aphunzitsi omwe adathandizira kusula katswiriyu dziko lino latayansanamira pa masewero. Mmodzi mwa aphunzitsiwa yang chimodzi akuti Esau anali mtsogoleri komanso woyanjanitsa pakati pa anzake ndipo kudzakhala kovuta kuyiwala mbiri yake. Anali munthu wonena kuti ngakhale nthawi yake yambiri amakhalira ali kunja koma akabwera amapanga mix ndi aliyense. Analibe kunena kuti kapena awa ni malokozi ine ndikhale ngati potipu ndi professional koma ndithu amatha kupanga mix ndi wina aliyense ndi kukamba nkhani bwinobwino. Analibe adani onena kuti kapena kunena kuti ayi wandiyankhula kuipa chifukwa choti kapena poti achokera kunja ayi sizinali choncho. Kupatula kusangalatsa anthu ku masewero a mpira wa miyendo, Esau Kanyenda adali munthu wofunikiranso kwambiri ku banja lake. Ndipo malinga ndi mchimwene wake Christopher, banja la Kanyenda lataya kholo komanso msanamira yomwe ambiri amatsamirapo pa mathandizo osiyanasiyana. Ngada kubanja iyayi yatipweteka pasiso dzikoli tiona tilagwiridwa laferedwa ndithu ndi iyayi chinthu chophinja kwambiri. Anali munthu ofasa odzipereka odekha wopereka. Kubadwa mchaka cha 1982 kudzakhala msangulutsi wa anthu ku mabwalo za masewero, mbiri ya Kanyenda ku timu ya Flames ndi yakuya pomwe adatumikira timuyi mzaka zapakati pa 1999 mpaka 2015 mu nthawi yomwe adamwetsa zigoli zokwana 22. Potengera ndi mmene anzake akufotokozera za iye, ngakhale Esau wapita, mbiri yake ndi khalidwe lake losililika zidzakhalapobe kwamuyaya. Ndipo osewera mpira akale ogwira ntchito ku Malawi National Council of Sports otsatira mpira anasonkhana pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre kupereka ulemu wawo kwa Esau Kanyenda yemwe amadziwikanso ndi dzina la Black Mamba pakati pa anthu okonda masewero a mpira mdziko muno. Praise Majawa walemba ripoti ili. Nkhope za anthu omwe anasonkhana pa bwalo la Kamuzu zinali zachisoni pomwe osewera akale komanso ena otsatira mpira amapereka ulemu wawo wotsiriza kwa Kanyenda. Ambiri anakamba za kudzichepetsa kwake komanso mmene anadziperekera mu nthawi yomwe ankasewera mpira. Mwa ena momwe tinalankhulana nawo anali Fisher Kondowe ndi Chukepo Msoya omwe anasewera limodzi ndi Kanyenda ku timu ya Flames. Mimi nakhalira naye Esau sana pange bodi kapena ndi kusokoza chita chilichonse and even mmene anaulemekezera mpira ndi chitsanzo chabwino kwambiri kuti even anobwera mbuyo kuti amusatire bwinobwino akuza kutenga maphunziro abwino kwambiri kuti china chilichonse moyo ndichotheka ndithu. Anali kaswiri final striker fa even maphunziro pa ya machinya sigoli anali munthu kuti amapanga chilichonse kutheka kuti tsiku limene timu ipambane. Speed imene Fisher na Fisher anyamata so tamitu umenya mpira tinaiphunzira kwa iye.
anali munthu osangokhala kuti munthu amene mpira amene siyandaliso kunja kwa ground amatilimbikitsa amatipasa chiyembekezo omwe kuti nthawi zonse tizikhala mwautali. yemwe akugwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la Malawi National Council of Sports Ive Chinangwa anayamikira Kanyenda kamba kaluntha lake pa masewero a mpira wa miyendo. Feyo ngati bungwe limene timalimbikitsa komanso kulukula masewera osiyanasiyana tizamkumbukira ndithu pa zabwino zimene anachita makamaka luso lake loyika dzina lathu ngati Malawi ngati dziko pa mndandanda wa mayiko amene amadziwika kuti ali ndi osewera abwino. Ena omwe ali nawo pamwambo opereka ulemu otsirizawo ndi osewera akale Tom Kazembe ndi Ojuku Malunga mwa ena. Katswiri akale wa Flames yu ayikidwa m'manda mdziko la United Kingdom. Munkhani yomwe yangotipeza kumene boma lasankha akuluakulu ena oyendetsa kampani komanso mabungwe a boma malinga ndi chikalata chomwe mlembi wamkulu wa boma watulutsa lero a Justin Saidi. Mabungwewa ndi Pharmacy and Medicine Regulatory, Malawi College of Health Sciences, Malawi Blood Transfusion Services, Central Medical Stores Trust, Medical Council komanso Nurses and Midwives Council of Malawi. Wapa mpando watsopano wa Pharmacy and Medicine Regulatory Authority ndi a Charlotte Misoya. Mamembala a bungweli ali motere: Professor Adamson Muula, Cecilia Tembo, Patrick Gwedeza, Dr. Wachimota Phiri, Dr. Patrick Chikungwa, Kenneth Ripato, Elosi Lodzeni komanso Mai Luthi Kasalika. Anthuwa ndi kuphatikizapo mlembi wa zaumoyo komanso mlembi oyang'anira kampani za boma Andrew Gunda ndi wapa mpando wa Malawi College of Health Sciences, ndipo mbusa Charles Mawaya ndi wachiwiri wawo. Mamembala atsopano ali motere: Amartha Makwero, Council Luciano Mikeas, Dr. Albert Mwafungo, a Rose Kapaizi, Dr. John Mponda ndi a Chance Kamba. Mamembala ena ndi mlembi wa zaumoyo ndi ukhondo, mlembi wa maphunziro ndi mlembi wa zachuma. Ku bodi ya Malawi Blood Transfusion Services MBTS ili motere: Dr. Grace Chiudzu ndi wapa mpando wa MBTS, ndipo mamembala awo ndi awa: Dr. Yohav Mlombe, Dr. Precious Makondi, Dr. Messi Nkandawire, Hilarious Nampota, Sheikh Faizo Kasam, Council Barton Muhando ndi mbusa Chimwemwe Ntuwa. Mlembi wa zaumoyo ndi mlembi wamkulu wa Malawi Red Cross Society alinso mu bodi. Akuluakulu aku Central Medical Stores Trust ndi awa: Ambaluso Banda, a Elube Chienda, Dr. Patrick Kamalo, Atadala Hamisi, Avuso Tembo, Dr. Kelita Kamoyo, Dr. Phailos Bonongwe ndi Ahape Makala. Bodi ya Medical Council of Malawi ili motere: wapa mpando ndi Dr. Thandi Mabedi, ndipo mamembala awo ndi a Dr. Kondwani Kawaza, Dr. Agnes Moses, Dr. Jesse Namalika, Dr. Peter Chimimba, Dr. Gladys Gadama, a Green Mwamondwe, a Solomon Chomba, a Philip Chilemba ndi a Silas Nkandawire. Ndipo pomaliza akuluakulu atsopano a Nurses and Midwives Council of Malawi ali motere: wapa mpando ndi Dr. Martha Masamba, ndipo mamembala awo ndi awa: a Angela Chiwocha, Professor Chris Kaponda, a George Nkoma, a Mafunanse Longwe, a Haj Dayton, a Shouts Simeza komanso Dr. Chimwemwe Mula. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu madzulo ano.